Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn teˇ maˇ maˍ ha maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ teˇ maˇ maˍ ha maˇ k'oˆ, shiˍ keˍ shiˍ cawˇ ce awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ha maˇ k'oˆ, awˬ lawn iˍ chi cawˬ ce teˇ yanˇ, ngaˬ awˬ lawn chi ve haꞈ ngaˬ hkawˇ hkeh dawˇ teˇ cawˬ le oˇ ce haꞈ, ngaˬ teˇ pawˆ le le ngaˬ ve Facebook hk'aw teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ te kiˬ tuˬ yaˇ teˇ hk'aˇ nawˬ ve Hk'e te pa taw leh, yaꞈ nyi liˇ teˇ pawˆ, yaꞈ nyi a meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh chi pawehˇ te caˇ te yaˇ, awˬ suhˍ caˇ te g'uˇ te te caˇ te yaˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo Thanksgiving g'uˇ lawˬ leh, hk'e te leh, chaw laiˉ g'aˇ hk'a shehˍ dawˇ ngawˬ maˇ g'a ce awˬ lawn hpehꞈ ce yaˇ, teˇ pehˇ teˇ ceuˬ k'oˆ, teˇ pehˇ teˇ ceuˬ na g'a ce pa taw leh, chaw laiˉ g'aˇ liˇ na leh, k'oˆ tiꞈ maˇ cawˬ ce pa taw leh, awˬ lawn chi ve a ngaˬ hkawˇ hkeh dawˇ cawˬ le g'oˇ ve, ngaˬ na g'a ce awˬ, a nyi caˇ suhˉ awˬ caˇ te pawehˇ maˇ heˆ le, G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh te pawehˇ, chi ve a htoꞈ a shuˍ daꞈ le g'oˇ ve, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo Thanksgiving te caˇ ce, i hehˉ ve G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh te pawehˇ haꞈ shuˍ daꞈ te yaˇ. Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo k'oˆ ce teˇ yanˇ, yawˇ hehˉ ve laꞈ shaˍ vaꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ te yaˇ. A htoꞈ te leh hk'e k'oˆ le oˇ ce awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, AD 1621 hkawˇ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ a, Kaˇlaˇ hpu England mvuhˇ miˬ chaw teˇ moˍ, a laˇ 200 g'aˇ hehꞈ, g'uˇ tuˬ leh hiˉ shaˉ hpawˇ hk'aw lo, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ, India deh oˇ ce teˇ hpaˍ chehˇ kiˇ mvuhˇ miˬ lo ca chehˇ ce yaˇ. Hk'e te pa taw leh, awˬ yanˇ i hehˉ hiˉ shaˉ hpawˇ hk'aw lo g'a k'ai ce le, 65 nyi g'a k'ai ce. Hk'e te awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo na g'a ce k'oˆ ve, chaw laiˉ g'aˇ suh vaˬ ce yaˇ. Hk'e te pa taw leh, i hehˉ teˇ hpaˍ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ lo gaˬ ce teˇ yanˇ, chaw ma lo awˬ ti hk'aw lo chehˇ ce, Kaˇlaˇ nyi a oˇ ce leh India deh oˇ ce, oˇ ve teˇ hpaˍ geh tawˇ geh a chehˇ leh, miˬ caˇ vaˇ caˇ ce awˬ hk'aw lo, i hehˉ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˇ ce a, awˬ lawn teˇ pawˆ, AD 1621 hkawˇ htaˇ a, yawˇ hehˉ G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh te pawehˇ taˍ te cawˬ g'oˇ leh k'oˆ caˇ ce yaˇ. Chaw laiˉ g'aˇ htawꞈ ve haꞈ k'oˆ ce yaˇ. A nyi G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh te pawehˇ haꞈ k'oˆ ce teˇ yanˇ, htawꞈ ve haꞈ k'oˆ ce a. Hk'e te taw leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ ve a meh a, awˬ hk'aˇ nawˬ gaˇ ce teˇ yanˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ ve ประธานาธิบดี Abraham Lincoln ve hpaˇ yawˇ awˬ nyi teˇ nyi a leh teh ve teˇ yanˇ, awˬ nyi ve hk'oˆ hkeh htaˇ le oˇ ce teˇ yanˇ, November pa 41 shiˍ a shiˍ hk'oˆ awˬ nyi teˇ nyi a leh a, yawˇ hehˉ Thanksgiving te ce, G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh te pawehˇ g'a te ce yaˇ. Hk'e te te leh, chaw laiˉ g'aˇ a nyi a meh te caˇ ce, G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh te pawehˇ ce ve le, mawˬ ve haꞈ k'oˆ leh maˍ teˇ ceuˬ g'a kaˇ te yaˇ. Cawˇ te yaˇ leh mawˬ ve haꞈ k'oˆ leh maˍ te kaˇ maˇ hkawˇ, ngaˬ a meh a hk'a shehˍ dawˇ ngawˬ ce teˇ yanˇ, chi ve awˬ AD 1621 hkawˇ htaˇ hawˬ hpehꞈ ce awˬ lawn yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ a nyi ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngawˬ ce teˇ yanˇ, BC leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ laˇ yeˬ chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 1440 hkawꞈ hkeh htaˇ hawˬ, awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ce liꞈ bvuhꞈ chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ tawˆ k'ai ce liꞈ 23 leh 90 hkawˇ ma awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi ve haꞈ bvuhꞈ laˬ ve teˇ yanˇ leh, a htoꞈ k'oˆ k'oˆ le g'oˇ, nawˬ hehˉ teˇ hpaˍ awˬ lawˉ meh ce, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha tanˇ ve ce pawehˇ te g'oˇ leh k'oˆ laˬ piˇ ce pa taw leh, chi ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ lo taˍ peˍ ce maˇ heˆ awˬ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw liˇ yawˇ hehˉ liꞈ hpu chi ve haꞈ mawˬ ce pa taw leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ lo awˬ lawn chi ve haꞈ taˍ te te yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ, awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo a nyi teˇ g'aˇ le le awˬ lawn chi ve haꞈ na g'a ce maˇ heˆ ce pa taw leh, a meh awˬ tu teˇ hk'aˇ nawˬ g'aꞈ te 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 awˬ ceuˬ maˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngawˬ ve, piˇ daꞈ jaˇ te awˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laˇ piˇ hk'aˇ nawˬ 1621 hkawˇ htaˇ hawˬ taˍ ce pawehˇ haꞈ k'oˆ chehˇ ce maˇ heˆ. Ngaˬ k'oˆ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ laˇ ce htaˇ BC 1440 hkawꞈ hkeh htaˇ lo a, pawehˇ ce ve teˇ maˇ G'uiˬsha teh laˬ ve cawˬ g'uˇ teˇ cawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh. Hk'e te pa taw leh, yaꞈ nyi a nyi awˬ lawn chi ve haꞈ k'oˆ ce teˇ yanˇ, G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh ce pawehˇ ce te laˇ ce, Awˬ hkawꞈ teˇ paˉ awˉ lawˇ-e nyiˇ hkawˇ hkeh ceh leh shiˍ chi law g'oˇ chaw laiˉ g'aˇ kuˉ chehˇ te yaˇ. Cawˇ chehˇ-oˬ ve, pawehˇ maˍ lo ve haꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw maˇ lo, Kaˇlaˇ hpu chaw maˇ lo, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ lo taˍ chehˇ leh, miˬ caˇ vaˇ caˇ leh awˉ lawˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh teˇ pawˆ te ceh taw ve, mvuhˇ miˬ haꞈ te leh yaˇ nyi gaˇ ceh, teˇ paˉ awˉ lawˇ-e nyiˇ hkawˇ gaˇ te yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo bawˆ laˬ ceh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ laˇ shiˍ htaˇ loˬ aꞈ, teˇ paˉ awˉ lawˇ-e awˇ chi hkawˇ htaˇ loˬ aꞈ, tawˇ k'ai ce liꞈ bawˆ htaˇ loˬ aꞈ, tawˇ ce ve cawˬ laˬ ve cawˬ ve teˇ cawˬ. Hk'e chehˇ te leh a meh a, chaw laiˉ g'aˇ na yaˇ ce yaˇ. Maˇ lo ve a yuˇ a la, tcuhˍ haw liꞈ hpu hkawˇ yuˇ a la, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, k'o ceh maˇ k'oˆ ve liꞈ hpu hkawˇ a nyi te teˇ ceuˬ ce ve haꞈ, a nyi te chehˇ cawˬ mehˍ laˇ. Maˇ lo na lo shu te chehˇ ngawˬ laˇ leh te chehˇ ce maˇ heˆ. Liꞈ hpu hkawˇ cawˬ ce a nyi te chehˇ ce pa taw leh, liꞈ hpu hkawˇ cawˬ ce teˇ yanˇ to yanˍ htaˇ hk'a gaˬ, ngawˬ leh henˇ yuˇ leh, a hk'oˆ hk'e te ve cawˇ cawˬ le, hk'oˆ hk'e te maˇ cawˇ cawˬ le, hk'oˆ hk'e te ve G'uiˬsha a loˍ g'a te le, hk'oˆ hk'e te G'uiˬsha geh awˬ bon g'a te, hk'oˆ hk'e te G'uiˬsha geh nyi ma zuhˉ ceh awˬ ce a nyi awˬ hk'oˆ lo yuˬ yaꞈ k'oˆ le g'oˇ te le, liꞈ hpu hkawˇ cawˬ chehˇ ce yaˇ. Hk'e te chehˇ te leh, hk'a chehˇ g'a k'oˆ ve teˇ hkawˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ pawehˇ te chehˇ ce cawˬ ce yaˇ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ce pawehˇ g'awˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawꞈ te tuˬ ce pawehˇ ce, hk'e te ve hkawˇ suhˉ ha suhˉ ce pawehˇ, Christmas pawehˇ, oˇ hk'a pehˇ cawˬ ce yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, pawehˇ ce teˇ hpaˍ awˬ, nawˬ G'uiˬsha bon haꞈ dawˇ nawˇ te leh maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ dawˇ laˬ heh te leh G'uiˬsha haꞈ nawˬ chiˇ mvuh gaˇ heh te leh te g'a te. Hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh te pawehˇ te ve, nawˬ dawˇ laˬ heh te maˇ g'a haw mehˍ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw, G'uiˬsha chi hk'e chi hk'e g'a te law g'oˇ laꞈ ce, pawehˇ cawˬ pawehˇ hpehꞈ ce pa taw leh, a htoꞈ te ve, awˬ lawˉ meh chi teˇ hpaˍ nawˬ maˇ caˇ maˇ dawˇ sheˍ, G'uiˬsha chiˇ mvuh te pawehˇ te g'oˇ teˇ ceuˬ kuˉ teˇ cawˬ mehˍ. Hk'e te chehˇ te leh, a nyi G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh te pawehˇ te ce teˇ yanˇ, G'uiˬ liꞈ hpu haꞈ maˇ ngawˬ leh, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ toˆ hk'aˆ te ce teˇ yanˇ, Christmas te yaˇ leh, Christmas te cawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw ce pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a nyi haꞈ haiˬ kawˆ tuˬ laˇ ce pa taw, ha lehˇ ce yaˇ, ha lehˇ ce pa taw, chi pawehˇ te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ te yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh te pawehˇ te ve, ha lehˇ leh te ce awˬ ci maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ pehˍ laˬ ce a nyi biˇ tuˬ te cawˬ. Hk'e te chehˇ te leh, a nyi shiˍ cawˇ ce lehˬ, a nyi te yaˇ ce awˬ ci ce ve, ngaˬ dawˇ laˬ heh te g'a-oˬ laˬ k'oˆ ce leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ g'a te law laˬ k'oˆ ce, a nyi g'a dawˇ tiˉ te yaˇ. Christmas te hkawˇ tawˉ te te ce ve, nawˬ dawˇ laˬ heh nawˬ te g'a te yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh te pawehˇ te ve, tanˇ ce luˬ ce caˉ daꞈ ce pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ce awˬ ci teˇ hpaˍ taˇ ve taˇ jaw k'ai. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naˆ ve.